Nyob zoo nej txhua leej txhua tus uas hnub no nej tseem los koom kuv Ab Yeej tshooj ntawm no thiab. Nco ntsoov txhob hnov qab kov tiv tam, kov like, kov share thiab kov lub tswb raws nraim li qhov pom tas uas kuv qhia ua ib yam sab tes ua ntawd. Yog tias leej twg ho tsis tau txawj no los kuj ua raws li kuv qhia ntawd, ho yog leej twg txawj lawm los kuj thov ua tsaug ntau ntau uas koj tseem pab txhawb nqa kuv thiab. Zoo siab thiab txaus siab txais tos nej txhua leej txhua tus uas hnub no nej tseem los koom rau kuv tshooj ntawm no thiab. Thiab hnub no kuv kuj npaj npaj tau kiag zaj nees uas muaj lub npe hu hais tias Tub Ntsuag thiab Nkauj Nab. Yog li ntawd kuv kuj npaj npaj tau kiag ntu ib no lawm thiab. Yog li ntawd peb kuj sib cog mus saib seb kuv zaj nees ntawm no nws ho yuav lom zem thiab zoo saib npaum li cas. Yog li ntawd txawm rau qhov tsis pub xiam lub sij hawm, peb sib cog mus saib ua ke tau. Nyob rau muaj ib zaug kuj tau muaj ib niam txiv nkawd ua lub neej nyob xwm teb xwm chaw xwb yeej tsis nco qab ntshaw leej twg li thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog uas hnub tus leej niam nws yuav yug me nyuam so lawm thiab. Yog li ntawd tus leej niam nws ho yuav yug tau me nyuam tub los me nyuam ntxhais. Yog li ntawd peb sib cog mus saib ua ke. Yog li ntawd hnub no tus leej niam kuj tau mob plab yam uas ceev thiab sai kawg nkaus li. Yog li ntawd tus leej niam kuj tau siv zog ntsuab tshaj plaws vim hais tias txog nws lub caij so yug me nyuam lawm. Yog li ntawd tus leej niam kuj siv zog ntsuab kawg nkaus li thiab kuj ntsuab ntsuab tawm plaws tau ib tug me nyuam tub uas zoo nraug ntxiag thiab. Yog li ntawd tom qab ntawd nkawd kuj tau muab tis lub npe hu hais tias me tub Lub Kab. Yog li ntawd nyob rau lub zos sab tom ntej tod kuj tau muaj ib niam txiv nkawd kuj muaj ib plab me nyuam thiab. Yog li ntawd peb ho sib cog mus saib ib niam txiv nkawd, seb nkawd ho ua lub neej txom nyem los yog muaj nyiaj npaum li cas thiab. Nyob rau ob lub tsev ntawm no, ib lub ces kuj yog ib niam txiv nkawd uas muaj ib plab me nyuam ntawd lub, ho ib lub ces kuj yog ib tug niam tais pog laug lub. Yog li ntawd ib niam txiv no nws kuj yog ib niam txiv uas ua lub neej txom nyem thiab kuj tsis muaj noj muaj haus npaum li cas, vim tias nkawd kuj yog ib niam txiv uas tub nkeeg tsawv thiab tsis tshua rau siab khwv noj khwv haus thiab yeej yog hais tias tsis muaj tus pab txhawb nqa puag thaum nkawd lub neej hluas hluas los. Yog li ntawd tus niam tais pog laug ntawm no nws kuj yog ib tug neeg uas nquag thiab muaj noj muaj haus, nws kuj ua tau ib lub vaj zaub cog zaub uas yam zoo tshaj plaws li thiab. Koj txiv, koj sim saib mas ua cas tus niam tais pog laug ntawd nws yuav cog tau ib co zaub qhwv ntsuab mos nyoos no xwb tab tom zoo zoo noj. Ntxim qab tag npaum no kuv muaj ib plab me nyuam no thiab, nqhis tag npaum no nqhis tej lub zaub qhwv no coj pem phua hau kua tsuag noj. Es koj txiv, koj puas kam pais nyiag ib ob lub tej rau wb coj mus ua kua tsuag rau kuv haus na, kuv muaj ib plab me nyuam no nqhis kua tsuag li. Koj niam, kuv xav hais tias wb tsis txhob mus nyiag no vim hais tias twb tsis yog wb li na. Koj txiv, kuv xav tias koj cia li mus nyiag kiag xwb vim rau qhov tias kuv muaj me nyuam no kuv nqhis dhau na. Thiab yog hais tias koj tseem tsis pais nyiag kom tau ib ob lub rau kuv coj mus hau kua tsuag noj thiab ces kuv tu siab rau koj os, koj muab tsheej plab niag me nyuam rau kuv, kuv hais kom koj nrhiav zaub kuv noj los koj twb nrhiav tsis tau zaub kuv noj, koj cia li nyiag kiag ob lub peb lub rau kuv coj mus hau kua tsuag noj xwb mas yog. Ua li ntawd los mas koj niam, yog tias koj ho nqhis tag npaum koj no los twb tsis muaj neeg pom thiab ces kuv mam li nyiag ob peb lub rau koj coj pais hau kua tsuag noj los mas. Ub, koj niam no, koj xij tias koj nqhis zaub no, koj xij hais kom kuv pais nyiag no kuv pais nyiag tau ob lub los lawm, tsam ib chim tus niam tais ntawd paub nws tsis txaus siab rau wb. Wb ob niag txom txom nyem xwb tsis muaj nyiaj them lawm. Yog nws pom nws ntes tau ces xyov wb yuav ua cas koj niam. Nyiag lwm no xwb lwm zaus tsis txhob nyiag koj niam. Thaum laus ob lub niag zaub xwb los yeej tsis pom li mas. Pom los tej zaum lawv yuav tsis hais cas rau wb thiab, hais nkag lawv ywg wb me ntsis xwb, tej zaum lawv yuav tsis hais siab thiab hais hnyav mus cas rau wb thiab, tej zaum wb yuav them tau thiab mas ob lub zaub xwb na. Yog li ntawd tom qab kiag uas ib niam txiv ntawd de kiag ob peb lub zaub qhwv no mus lawm xwb, tus niam tais pog laus ntawm no kuj tuaj txog. Nws saib ua cas nws cov zaub qhwv ho dam peb lub pawv lawm, yog li ntawd yuav tsum yog muaj neeg nyiag nws li zaub qhwv lawm. Nws kuj npau taws thiab chim siab tshaj plaws vim hais tias nws daim teb zaub qhwv no nws ua tau nws twb tsis tau de ib lub mus noj li, yog li ntawd nws txawm sim nyiag lawm. Tsob tom pem ua cas luag tej ua tau zaub ua cas tseem sim tuaj muab dam lawm thiab ne? Luag tej twb tsis tau noj li na, twb tsis tau pawg xaus li, ua cas tseem sim tuaj muab pawg xaus tas peb lub nkaus lawm thiab ne? Txhob cia kuv pom lawm, tsuas nyiag txij peb lub no lawm xwb na, yuav tsum tuaj nyiag tshaj peb lub no thiab ces hais ncaj qha hais tias kuv tsis txaus siab li ntag lauj, yuav hais kom them nyiaj no, yuav tsum nyiag tau kuv cov zaub no tag nrho thiab ntag ces kuv tsis txaus siab kuv yuav ub yuav no xwb ntag lauj. Txhob cia muaj lwm zaus lawm na, yuav tsum muaj lwm zaus thiab mas tsis tau na. Cov neeg no kuv txhob cia kuv pom lawm. Koj niam, xyoo 75 no ces yus yuav tau tshav kaum vaj los caij ces yus ces yog tus muaj nyiaj tshaj plaws hauv lub zos no xwb ntag lauj. Vim tias txheej niam no tseem tsis tau koj nab yam uas txheej uas 2023 ntawd ne. Tiam no mas tseem yog tiam uas 75 xwb mas yus muaj tshav kaum vaj no xwb mas muaj nyiaj tshaj plaws li ntawd koj niam lauj. Yog los mas koj txiv, xyoo 75 no ces wb yuav tau lub tsheb thib no ces wb ces yog ob tug dees tshaj plaws hauv pab thej laus no thiab uas muaj nyiaj tshaj plaws li no mas. Li ntawd koj tsij mus tsuag tsuag kuv tshaib plab kawg li. Yog li ntawd los mas koj niam, yog li ntawd ces tus khov khov na kuv xa ntswj lej cam nkaus li, nyuam lov li xwb li, zoo koj poob li, koj niam lov tsis muab koj niam noj mov li. Yog li ntawd thaum uas me tub Luj Kab niam thiab txiv nkawd tau nyuam lob nkawd lub tsheb kauj vab uas yam zoo nraug ntxiag ntawd, yog li ntawd nkawd kuj tau nyuam lob los yam uas nrawm tshaj plaws li, nkawd thiaj tsis nco qab ntsia kev lawm. Kuj tau muaj ib lub pob zeb dub dub nyob hauv plawv kev. Ntu kev no los kuj yog ib ntu kev uas qhoob a tab lais tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd nkawd kuj tsis nco qab ntsia kev li, nkawd tso nram li nrawm tas mas pem no pais thiaj li los pob tw thiaj li puj lub pob zeb ua nws yam pawm ua nws ploj ntais hauv qab tsua lawm. Yog li ntawd thaum uas me tub Luj Kab niam thiab txiv nkawd tau poob qab tsua los lawm, nkawd tau poob taub hau los txhos ntua hauv av hauv qab tsua hauv no. Yog li ntawd me tub Luj Kab niam thiab txiv nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd peb mam li sib cog mus saib ib niam txiv uas nkawd muaj ib plab me nyuam nkawd seb nkawd ho yuav ua li cas mus ntxiv, ho me tub Luj Kab lub neej ne ho yuav mus xaus li cas. Hnub no ces rov qab tuaj nyiag zaub tos ob ntawd lauj. Nyob uas tus niam tais pog laus poj dab ntawd yuav tsis pom, nyiag tau ob lub zaub lawm. Cov ib tsoom saib ib tsoom FC sawv daws lawm, tsis hais tus hlob tus yau lawm, nej tsis txhob mus xyaum tub sab li kuv lawm, qhov no yog ua nees rau peb saib xwb os. Txhob mus xyaum tub sab li kuv lawm, tsis zoo lawm, lawv ntes tau ces mas nplua nyiaj li txhaum plaub li. Nyiag zaum ob xwb tsis nyiag zaum peb as. Li ntawd xwb. Es leej twg ne rov qab tuaj nyiag kuv peb lub zaub qhwv thiab los ib zaug no tag rau lub ne. Tsis txaus siab ntag. Zaum no mas kuv tsis txaus siab na, lwm zaus kuv tuaj yeej tseem nyiag dua thiab ces kuv ua plaub hais kom them ib chob ob kis rau kuv xwb ntag, them tsis tau ces muab tua dev kiag xwb mas. Tub sab tag npaum li no tsam tau tub sab no na. Tsuas pom luag tej ua tau zaub ntsuab xiab mos nyoos no ces tuaj nyiag coj pais noj xwb. Twb nkees li ho tsis mus ua lauj, ua tej ua tau ces ho noj no lauj, lwm zaus tso pom dab xwb ntag los. Ib tsoom saib, ib tsoom FC xub leej txhua tus, hnub no nram qab tuaj nyiag zaub zaum peb ntag lauj. Tub sab kawg li yom. Kuv kuj tsis xav nyiag thiab tiam sis mas twb yog uas kuv poj niam xij hais tias nqhis tus niam tais poj dab no cov zaub qhwv no kuv thiaj li tuaj nyiag pais hau kua tsuas rau nws noj xwb. Kuv cov zaub qhwv no kuv qab kua kawg li thiab, ntawm kuv poj niam nqhis kawg na. Yog tuaj nyiag zaum no xwb tsis nyiag ntxiv os. Nej cov saib los tsis txhob mus xyaum tub sab li kuv na. Tsis los ntes tau ces txhaum plaub lawm. Li ntawd xwb, kuv yuav nqa zaub mus ua kuv poj niam noj thiab tso. Hej, koj ntsej muag tsau tom tub sab ntawm koj ko na, ces koj tsuas niaj hnub tuaj nyiag kuv cov zaub xwb. Koj tuaj nyiag kuv cov zaub peb lwm zaum no tas cuaj lub nkaus li, zaum no kuv tsis txaus siab rau koj na, zaum no mas kuv ua plaub rau koj ntag, koj cev poob ib choj ob kis rau kuv li na, zaum no koj tsis them mas tsis tas li lauj. Koj tuaj ua dev kiag xwb ntag na, koj tseem tsis them ib choj ob kis rau kuv thiab na. Zaum no txhaum plaub ib tsoom saib. Tham txiv, twb kuv poj niam nqhis kuv tuaj de rau kuv poj niam noj xwb, kuv twb tsis muaj ib choj ob kis rau koj ne, yuav ua cas no mas. Yog hais tias koj tsis muaj ib choj ob kis ces seb koj yuav muaj dab tsi them kuv xwb mas, tsam no na koj lub neej muaj dab tsi xwb mas. Muaj dab tsi ces qheb los lawm, seb them dab tsi ces them lawm, tsis them ces tsis tau li na. Niam tais, koj lub tsev twb nyob ze wb lub xwb, wb tsis muaj dab tsi koj twb pom tias wb txom txom nyem os. Kuv poj niam muaj ib plab me nyuam xwb tab tom yuav los so tsis ntev no xwb, xyov yuav ua cas tsis muaj nyiaj them koj li as. Tso tom tub sab ntawm koj ko na, yog tsis muaj nyiaj them kuv ces, yog koj poj niam muaj ib plab me nyuam ces lwm hnub neb tus me nyuam ntawd yug tau me nyuam tub los me nyuam ntxhais ces kom tsij muab rau kuv xwb los mas. Neb tseem tsis muab rau kuv thiab ces kom tsij them choj kis los na, tsis them tam sim no ces thaum ntawd nce ob npaug lawm. Hnub ces neb tus me nyuam yug lawm ces kom tsij muab them kuv na. Koj niam, zaum no ces txhaum plaub lawm. Ua li ntawd mas niam tais poj dab, lwm hnub yug lawm me nyuam mam li muab koj, me nyuam tub me nyuam ntxhais los mam muab rau koj. Li ntawd thov koj tso kuv mus tsev os.